はい、お待たせいたしました。それでは時間となりましたので、ただいまよりMEDISOセミナーシリーズ、医療系ベンチャーの壁を超える、vol.22 ということで、海外編、医療系ベンチャー海外展開の扉を開くを開催させていただきます。本日私、司会進行を務めてまいります、三菱総合研究所MEDISO事務局の山口でございます。よろしくお願いいたします。本セミナーはですね、医療系ベンチャートータルサポート事業、通称MEDISOが主催させていただきまして、医療系ベンチャーが知っておくべきテーマを厳選して定期的に開催させていただいているセミナーでございます。なお本日ですけれども、日本語とですね、同時通訳付きの英語の方で実施するというハイブリッドの形でのセミナーとなっております。で、セミナーの後半ですね、英語でのパネルディスカッションをお送りさせていただきますので、Zoom のですね、画面の右下の方にあるかと思いますが、字幕のボタンを押していただいて、字幕の言語を日本語に設定いただくことでですね、画面に日本語同時通訳を表示することができますので、ご活用ください。ですね。で、本日は、はじめに、メリソのプログラムといたしましては、はじめにですね、メリソ事務局から海外展開支援プログラムについてご紹介をさせていただきます。それからですね、その後に、ジェトロ本部イノベーション部スタートアップ課主幹の西澤様からジェトロによる海外展開支援プログラムについて説明をいただきます。で、続きまして、グレーターヒューストンパートナーシップのグローバルライフサイエンスシニアディレクターであられますベレーナ・カルホフ様からですね、グレーターヒューストンリージョンにおけるヘルスケアのエコシステムについて、ご発表をいただきます。そして、皆様からの発表が終わりましたら、最後にですね、ご登壇をいただいている西澤様、それからベレナ・カルホス様、そして、リンク J および、メリソのアンバサダーを務めていただいております山さんにもご参加をいただいて、パネルディスカッションを行っていきたいと思いますので、よろしくお願いします。なお、ご依頼事項でございますが、このセミナーですね、無断の撮影、録音、録画、スクリーンショット等はお控えいただきますようお願いお願いいたします。そうしましたら、早速、一つ目のセッション入っていきたいと思います。まずですね、私、山口からですね、医療系ベンチャートータルサポート事業メディソにおける海外展開支援プログラムについてご説明したいと思います。よろしくお願いいたします。次のページをお願いいたします。まず、メディソ、すでにご存知の方もいらっしゃるかと思いますが、こちらですね、厚生労働省による医療系ベンチャーアカデミア向けの支援事業となっております。主にやっていることといたしましては、こちらに示しております通り、医療系ベンチャーのアカデミア相談支援ということで、様々な皆様の、開発される医療機器、医薬品、再生医療等製品に関して、開発、あるいはスタートアップ立ち上げ、それから資金調達だったりとか、いろんな課題出てくると思いますので、そういったところにですね、専門家に、相談できる、そういったサービスを提供させていただいています。で、後半にも少しご説明差し上げますが、今日のメインであるようなアクセラレーションプログラムを含めてですね、相談の窓口以外にも様々なプログラムを提供させていただいています。で、基本的にはですね、すべての支援プログラム無料でご提供させていただいているという、そういった指標でございます。で、お願いします。で、このメリソですけれども、先ほどご説明いたしました通り、この事業の主体といたしましては、厚生労働省様の方で、事業として立てていらっしゃいまして、弊社三菱総合研究所ですがですね、こちらのメリソの立ち上げから、今、2018年の立ち上げですけれども、一貫してですね、こちらの窓口ですとか、事務局のご支援をさせていただいているというところで、今日も私が登壇させていただいております。次をお願いします。ですね、こちらはですね、先ほどの相談以外にどのようなことをやっているかという、プログラムのですね、一覧を示しております。左上がメディソ相談ということで、スタートアップアカデミアの皆様からの相談にお答えしているというものでございます。で、それ以外に、例えば右上ですけれども、アクセラレーションプログラムということで、国内外の支援機関の皆様と連携して、例えば疾患、ごめんなさい。対象製品ですね。そういったところですとか、あるいは注力するフェーズみたいなところをいろいろバリエーションを持たせたようなアクセラレーションプログラムを提供させていただいています。
で、それから真ん中の左にあるようにですね、今日のようなスタートアップあるいはアカデミア向けのセミナーであったり、そういったところも実施させていただいております。あと、右のとこですね、真ん中の右ですけども、アクセラレーションプログラムと合わせまして、海外展開支援ということで、海外にいらっしゃる有識者、サポーターの人材、あるいは海外のアクセラレーターの皆様と連携した海外展開支援もサポートさせていただいております。はい、次お願いします。で、こちらがですね、先ほどお示ししたようなプログラムを一つマップのような形でお示ししているものでございまして、今日この後少しご説明するようなプログラムについても、真ん中のですね、青いバーで示しているようなところですね、上の方に基礎研究から右承認薬価収載までフェーズございますけれども、そこに合わせてですね、皆様、あるいはアカデミア、スタートアップの皆様のフェーズに合わせたようなアクセラレーションプログラムを多数展開しているところでございます。少し内容についてもこの後触れていきたいと思います。次お願いします。で、こちらがですね、現在展開をしている、今年度事業として展開しているアクセレーションプログラムでございます。上からですね、シーズブースタープログラム、メドテックブートプログラム、ダイレクトフライトプログラム、ディールローンチパッドプログラム、それからバイオナビゲータープログラムというものでございます。先ほど少し、フェーズですとか、対象とする製品だったりとかを分けてという形でご説明しましたけれども、このようなプログラムを取り揃えておりまして、少しだけですね、ちょっと時間のかけもありますが、かいつまんで各プログラムどのようなことをやっているかというのをご説明したいと思います。次、お願いします。まず、シーズブースタープログラムです。こちらはですね、主にアカデミアに所属されている皆様、研究者の方々を対象としたプログラムでございまして、研究開発で出てきた成果をですね、今後社会実装していく上で、主に創薬系で、ターゲットプロダクトプロファイル、TPP を作成していくというところのご支援をさせていただく。それをですね、アクセラレーションプログラムという形で、メンターをつけてですね、そこをブラッシュアップしていく、そういったプログラムになっております。で、これ、最後にですね、海外渡航も含めて、自分の作った TPP をもとに、今後の開発に関して、様々な有識者から日本、それから海外の方からアドバイスをいただける、そういったプログラムになっております。次お願いします。こちら、メドテックブートプログラムです。こちらはですね、対象の製品として医療機器、あるいは SAMD に特化した海外展開の後押しをするプログラムでございます。今年度ですと、シリコンバレーの渡航を最終の目的といたしまして、メンタリング等を実施していくというところ、主にプラグ&プレイ様と連携をさせていただいて、このようなプログラムを届けております。続いてのページをお願いします。こちら、ダイレクトフライトプログラムでございます。こちらはですね、海外地域の方との現地のネットワークを構築するというところを主眼に置いたプログラムでございます。ボストン、サンディエゴ、フィラデルフィア、UK とですね、複数の行き先に分けて、行きたい地域に申し込んでいただくという形で、選考を経て、採択された方々にメンタリングごとを行った上で、最終的にこういった目的地に行っていただいて、海外の方とのネットワークを深めていただくと。そういったプログラムになっております。で、連携先としてですね、例えば、ボストンですとバイオラブスですとか、サンディエゴはジョンソン・ジョンソン、あるいはバイオコムカリフォルニア、それからフィラデルフィアプログラムについては CIC、それから UK プログラムについてはバイオスパイア、あるいはアステア製薬の皆様と連携をさせていただきながら、皆様のネットワーク構築をサポートしております。次お願いします。ディールローンチパッドです。こちらはですね、主に創薬関連のスタートアップを対象としていまして、製薬企業様とのですね、最終的なスタートアップさんのディール、そういったところをどのように結んでいけばいいのか、ノウハウですとか、知見、そういったものを皆様に学んでいただき、実践いただくようなプログラムでございます。はい、次、お願いいたします。こちらですね、バイオナビゲータープログラムです。こちら少し、期間としては長期の期間のプログラムになりますけれども、3年度にわたってですね、ファーストインヒューマンのフェーズまでたどり着くところを目的として、様々な有識者とのからのサポート、あるいはアステラス製薬様との連携をしたサクラボですね、つくばにございますラボへの入居支援ですとか、そういったところを通して、この目的、ファーストインヒューマン、3年後に実現するというところを目指してサポートするプログラムであります。
このような形でですね、いろんな目的、あるいは目的地みたいなところを、含めてですね、今、メディソの方で海外への展開をですね、そういったところに取り組んでいかれようとするアカデミアの方々、あるいはスタートアップの方々を支援しておりますので、また次年度以降もですね、こういったプログラム展開してまいりますので、ぜひメディソのページをチェックいただいて、ご関心ある方はご応募いただければと思っておりますので、よろしくお願いいたします。そうしましたら、一度ですね、こちらでメディソからのプログラムの紹介は以上とさせていただければと思います。続いてのところに移っていきましょう。次はですね、ジェトロ様からですね、イノベーション部スタートアップ歌手官の西澤様からジェトロによる海外展開支援プログラムについて、プレゼンテーションをいただきたいと思います。西澤さん、カメラオン、それからマイクオンにしていただいて、スライドシェアをしてご発表を始めていただければと思いますので、よろしくお願いします。はい、よろしくお願いいたします。ちょっと今画面の共有をさせていただきます。とこれで大丈夫そうでしょうか。はい、画面も、カメラの映像も見えております。よろしくお願いしはい。ます。はい。よろしくお願いいたします。皆様おはようございます。本日はお時間いただきましてありがとうございます。私からはですね、先ほど来あります通り、日本のスタートアップ、の皆様の海外展開を、どうご支援するかっていうところを主目的にですね、部署が新しく、出来上がっておりまして、そこがスタートアップ化というところで、ございます。で、スタートアップ化というところで、業種はですね、当然ながら多岐にわたっておりまして、私のチームがまさにバイオヘルスケアの領域をカバーしているということで、本日お声掛けいただきまして、皆様の前でお話をさせていただくことになりました。ということで、20分弱だとは思いますけれども、ごく簡単にですね、ジェトロのスタートアップ支援のスキームについてご説明をさせていただきたいと思います。で、まず、ちょっと一度、若干引きましてですね、ジェトロのこのイノベーションに関わるご支援というのが、どんなものがあるかということで、本日、その大企業の皆様も中にはいらっしゃったりとか、アカデミアの方、そしてスタートアップの方、それぞれいらっしゃると思うんですけども、ちょっとある意味皆さんに響くような形で、あえて、全体像をですね、ご案内いたしますと、一番左にあります、その日経スタートアップの世界展開というところが、今申し上げている私のですね、所属しているスタートアップ化の担っている部分でございまして、で、この真ん中にですね、ちょうどこの J ブリッジエコシステム接続オープンイノベーションという言葉がありますけれども、こちらが、海外のスタートアップをですね、スタートアップとこの日本の、中堅大企業様を、中心にですね、そこをどう接続するか、どう協業を促すかというデータベース、サポートのプログラムがこの J ブリッジというのが実はございます。で、その右側に今度世界スタートアップの日本展開とありますけれども、そうしたそのエコシステムの接続によってですね、もしかすると日本へ実際に投資をしようとするような企業様が出てくると、そこも実は私どもイノベーション部というこの中にですね、別の部隊がおりまして、対日投資をご支援するというような格好になっております。なので、ジェトロとしまして、このイノベーションという切り口でですね、アウトバウンド、インバウンド、それからその、中間というか、間にする協業というのをどう支援するかというですね、大きくこの3つの、支援体制がですね、ございます。ただ今日は、一番左の、その、スタートアップの世界展開というところを、メインで、お話をさせていただきたいと思います。それでですね、私どものそのスタートアップのご支援のこれまでの実績ということで、このいくつかのこの数字を入れております。で、スタートアップの支援数というところ、大体2000社強というふうになってますけれども、大体日本には2万数千社のスタートアップが、今増え続けているという意味で、あるというふうに、認識しております。でその中の大体、1割前後が、海外を目指されていて、その、多分
大多数がですね、何らかジェトロと、ご関係のあるような形になってきているというところだと思いますが、私どもとしてはやはりまだ我々がですね、リーチできてないスタートアップが、そうは言っても年々いい意味で増えているというふうに認識しておりますので、今日ご参加の皆様の中にも、まだジェトロ海外目指しているのに接点ないなという方がいらっしゃったら、ぜひつながりたいというところが、今日実は講演をさせていただいている私の一つのアジェンダでもありますので、2000という数字が出てますけれども、引き続きお客様の数はぜひ増やしていきたいなと思っております。で続きまして、この真ん中、成功案件ですけれども、私どももその国のお金をですね、頂戴して、事業をしている中で、ただただプログラムを展開していればおしまいというわけではなくて、やはりそこの中でどう成功される企業様が生まれていくかというところに、注力をしております。で、私どもの成功の定義っていろいろありましてですね、海外への拠点設立だったりとか、実際の販路開拓であったりとか、あと共同研究、海外の大学だったりとか企業に技術がある意味認められて買われていく、一緒に研究をしようというのは共同研究であったりとか、そういういくつかそのクライテリアがありまして、そこにヒットしてくる案件というのが我々成功案件と呼んでるんですけれども、200件強の今成功案件が生まれてきているという状況でございます。いくつか他数字ありますけど、一旦はこちら飛ばさせていただきます。それで、4ページ目ですけれども、なぜじゃあジェトロがですね、このような、今からご説明するようなそのプログラムを実際にやろうとしているか、やっているかということの背景を簡単にご説明しますと、これはいわゆる VC ですね、海外の投資家、ベンチャーキャピタルから、日本のスタートアップをどう評価するかという意見をですね、類型化してまとめると、この5つのポイントが日本のスタートアップにとっての課題になっているということで、ここを解決できるようなですね、プログラムを実施しているというところが、ジェトロのなんて言いますか、そういうソリューションを提供しているというところが今、ジェトロの立ち位置でございます。で、ごく軽くですけどご説明しますと、PMF というですね、このプロダクトマーケットフィットというのは、多くの方聞かれたことあるかもしれませんけれども、簡単に言えば、米国に展開したいという思いはあるものの、今手元の技術もしくは製品をそのまま持っていっただけでは、やはりしっかりフィットしない。もしくは、場合によっては3つ目ありますけれども、ターゲットの市場というのが、例えば米国目指したいと言ってるけれども、必ずしも米国が本当に答えなのかとかですね、欧州の方がいいんじゃないかとか、いうこともあります。で、1と2また連携してますけれども、実際その市場における課題っていうのは何なのか。ご自身の技術だったり製品っていうのは確かに素晴らしいものかもしれないけど、それを持っていく先に本当にその課題感があるのかどうなのか、そのあたりのミスマッチが起きてないか、みたいなことが、指摘されているところでございます。で、あと4つ目、5つ目、これ関係しますけれども、グローバルなマインドセットを持ったチームが構成されてないところも結構ありましてですね、それはもちろん英語のところから始まって、実際、外国の方をですね、CEO として招くとか、外国の方を CMO として招くとか、そういったですね、グローバルなマインドセットを持ったチーム員の構成っていうのができてないという指摘もありますので、そのあたりも我々サービスとして、チームフォーメーションなんていう形でですね、アクセラレーションプログラムを組んだりとかもしております。ということで、ちょっとこのあたりの5つの問題意識を持って、今からご説明するプロジェクトだったり、プログラムが構成されているということになります。で、我々具体的に、スタートアップの皆様に向けて大きくこの3つのプロジェクトを実施しております。1つ目が1番、メンタリング、ネットワーク紹介。で、2つ目、2番がアクセラレーションプログラムということ。それで3番目が海外投資家ネットワークスカウティングというふうに入れております。ちょっと1個ずつですね、これをご説明をしていきたいと思います。1つ目がメンタリングでございます。で、我々ですね、この海外、世界中に、ジェトロ自体は76カ所の事務所が今ございます。54カ国に76カ所の事務所がございます。で、当然このサービスを提供するのはですね、やはりスタートアップの皆様からのニーズが、ある程度あるところ
かつ、受け入れ側で、そのニーズに応えられるものがあるところで、実際このサービスを展開しておりまして、結論として、30都市50以上のプレイヤーがパートナーとなってますという、ことなんですけれども、今ここに30箇所、出ております。で、この30箇所で展開しておりますサービスが、ちょっと次のページですけれども、ジェトログローバルアクセラレーションハブという、通称 GAH と、この頭文字取りまして GAH というふうに言ってるんですけれども、我々この GAH のサービスを通じまして、この左側にありますような、メンタリングだったりとか、アポ取りだったりとか、あとは事務所をお貸しするもの、それから現地でのブリーフィング、なんていうものを通じましてですね、通年で、ご相談をお受けするような体制を構築しております。これにつきましては、特段その採択を経ないとサービスが利用できないとか、そういったものではなくて、ちょっと年度末今差し掛かってきてますので、そろそろ案件の、受注といいますか、は停止になってきますけれども、また4月から再開いたしますが、基本的には年中、ご相談ができるという、無料でご相談ができると。利用できる時間のですね、制限などはありますので、無制限でいくらでもというのではないんですけれども、基本的にはコスト負担なくですね、海外でのそのまさにマーケットにフィットしているか、もしくはどういうキーパーソンがいるか、願わくばそういうキーパーソンとつないでお話ができるような体制までいくか、というようなことでですね、オーダーメイドのサービスが提供できますというのが、このグローバルアクセラレーションハブ GAH でございます。で、実際、2023年度から、このサービスをやっておりまして、もう早くもですね、3100件という、大変多くのですね、企業様にご活用いただいているという現状でございます。で、続きましてアクセラレーションプログラムということで、もはや多くの企業様がですね、この言葉を聞かれたことがあると思います。簡単に日本語で言えば、集合型研修みたいなものでしょうか。が、アクセラレーションプログラムで、先ほど申し上げたような課題感をですね、解決するために、我々がいわばアクセラレーターと言われる人々。でこのアクセラレーターというのは、VC であったりとか、アクセラレーター1本でやったりとか、その会社によって違うんですけれども、アクセラレーターと組みまして、世界水準のスタートアップを育成するご支援をしているという形でございます。で、上の方にアクセラレーションプログラム、ノンイクイティと入れてますけれども、これはご存知の方あるかもしれませんが、イクイティ付き、イクイティなしというですね、その会社の株式を取って、ある意味コミットメントしてアクセラを提供するスタイルっていうのが、イクイティ型というふうに言われてますが、ここにまず申し上げるのは、このノンイクイティ側、会社の株式を取るといったようなことはなく、我々がスタートアップ様に代わりまして、こういったアクセラレーターたちにフィーを払って、スタートアップの皆さんは基本無料でこのアクセラレーションプログラムを受けられるというような立て付けになっております。で、アクセラレーションプログラムっていうのは何をやるのかというのがここに大きく4つか入れてありますけれども、日本での、もしくはオンラインでのレクチャーであったりとか、レクチャーというのはそのピッチの練習とか、ピッチの資料をどう作るかとかですね、そういったレクチャーであったりとか、あとはワンオンワンのメンタリング、その企業様に合ったメンターをつけてもらって、実際メンタリングを数十時間重ねていくもの。で、続きまして、このピッチとかデモデーとかなってきますと、実はこれ現地でのプログラムが大半入っておりまして、1、2週間の現地渡航を経まして、そのピッチの練習をさらに磨きをかけるとか、卒業試験ではないですけれども、その1、2週間の滞在の後半戦でデモデーというのが行われまして、実際腕試しをして、そこの場には、VC だったりとか、あとは大学だったりとか、もしくは企業さんがいらしてて、願わくばそこで何か次の話が生まれていくというようなことを期待するのがデモデーというような形になってまして、これが大体数ヶ月、3ヶ月から6ヶ月ぐらいのですね、ものによるんですけども、アクセラレーションプログラムの概要になっております。で、この業種につきましては、本当に様々ございまして、AI、マニファクチャリング、ディープテック、それから例えば不動産テックとかですね、あとはアグリ、それからバイオヘルスケア、それからサステナ。で、それをいろんな地域で実施しておりますので、だいたい年間、4、50本のアクセラが動いているとご認識いただければと思います。
ちなみに、これはあまり、皆様にとって関係あるような、ないようなかもしれませんけども、実はその我々3本の予算柱で、アクセラレーションプログラム動いておりまして、左から内閣府、真ん中が東京都、右側の JSTAX というのが、経産省の予算を使って行っているものです。それぞれにですね、地域だったりとか業種だったりに、ある程度特徴がありますので、お客様におかれてはですね、あまりこの辺のことは関係なく、ちょっとこういうことをこういうアクセラないかなんていうことでお問い合わせいただけましたら、我々の方で、適切なものをご案内をしていきますので、ぜひご活用いただければなと思います。で、今までの説明が、ノンイクイティというものだったんですけども、このアクセラレーションプログラムの世界では、イクイティ付きというのも、一つの流れとしてございまして、ここに書いてあるのは一つの例ですね。プラチナとゴールドありまして、この線の上がアクセラスラッシュ VC でありまして、その下にあるロゴが、そこから投資を実際に受けているような、日本のスタートアップさんの名前が、一例として載っております。で、こういったそのプラチナとかゴールドとか言われるようなアクセラたちとですね、スラッシュ VC たちと我々実際にこのイクイティプログラムをですね、走らせるように近年なっておりまして、その2つがですね、このテックスターズと次のアルケミストでございます。で、これらそこまでその投資金額自体はですね、多くないですけれども、やはり、こういった VC たちがですね、実際に単にアクセラを走らせるだけではなくて、投資までコミットするというところがですね、スタートアップ側のコミットも当然上がりますし、アクセラ側のコミットも当然上がりますので、ある意味、ノンイクイティ型よりも、そういうわけでコミットメントのより強いプログラムになってきている印象です。ただ、こればかり、これだけに絞るとですね、どうしてもやはりこの採択企業の率が非常に低いもんですから、全部のスタートアップの皆様やっぱ取り込めなくなりますので、ここはある意味、ノンイクイティと同時に走らせているような形になります。26年でも、もう少し、もしかするとイクイティプログラムの方をですね、件数を増やしていくかもしれませんが、メインは、大所はこのテックスターズとアルケミストのあたりで、このイクイティプログラムというのは、運営をしていくという状況でございます。で、最後がこの3番目の柱として、スカウティングというものを入れております。で、今までの話に全て共通する部分ではあるんですけれども、やはりこのスタートアップの業界、なんて言いますか、IT みたいなところからですね、AI とか、非常にこう、なんていうか、機械が、コンピューターが何かつなぐ世界のような印象を、この言葉尻からすると持ちますが、実際のところはですね、この、左側の一番上、ホワイジェトロのところに、ウォームイントロダクションというふうに入れてますけれども、実際どうやってビジネスが動いているかというと、もうほぼこの人と人とのつながり、驚くほど人と人とのつながりが重要であるということに気づかされます。で、まさにシリコンバレー、エリアにでもですね、なんであんなに人が集まってるかというと、まさにエコシステムの中で、本当に街中どこ行っても、学生に当たっても、それから VC に当たっても、アクセラに当たっても、スタートアップに当たっても、いろんな人たちにこう、ばったり会うみたいなですね。そこで、誰々の紹介なんだ、誰々を知ってるんだ、みたいなところから、じゃあ話を聞こうみたいな形でですね、本当に人と人とのつながりの中でお金が動き、技術が動き、ビジネスが動いていくということに実際になっています。で、その中でジェトロのですね、このネームバリューというのも、それなりに上がってきておりまして、ジェトロの紹介だったら話を聞くよ、みたいな、切り口もおかげさまで出始めてます。なので、ジェトロが日本のスタートアップをスカウティングしてですね、その企業の望む先、もしくは VC だったりとか、企業側からニーズをもらって、そこに合うスタートアップを我々が選んだりとか、それぞれ方向は様々ですけれども、我々を通じたそのウォームイントロダクションというのもやっておりますというのが、実はこの3番目、海外 VC とのそのネットワーク接続ということでですね、スカウティングっていうような名前でやっておりますけれども、そういうようなこともやってますので、先ほどのグローバルアクセラレーションハブ1本目、2本目のアクセラ、で3本目のこのスカウティングということですね。我々といろんな意味でご縁をいただけると、何らかこう、日本のスタートアップの皆様の海外展開の
ご支援ができるんじゃないかなと思いますので、ぜひですね、ここにありますような、X だったり Facebook、それからメールマガジン、なんかにですね、ぜひご登録いただきまして、私どもとおつながりいただけると幸いでございます。ということで、私からの講演は以上でございます。ご清聴ありがとうございます。はい、西澤様ありがとうございます。こちらでは、ジトロ様のプレゼンテーションを終了とさせていただきます。ありがとうございます。そうしましたら、冒頭ですね、ご説明させていただきました通り、以降ですね、プレゼンテーション、それからパネルについては、英語でお送りさせていただきますので、Zoom のですね、翻訳の機能を使って、翻訳等されたい場合は、そういった機能をご使用いただければと、思っております。So from here, we'll switch the language to English. And as the next speaker, I would like to welcome Verena Kalfov, Dr. Verena Kalfov from Houston. Verena-san, can you share your slides and start your presentation? Certainly. Are you able to see my slides? Yes, now you can see hear your voice and see the slides clearly. So the floor is yours, please. Wonderful. Thank you so much for the invitation. Thank you so much for the very kind introduction this evening. It is a pleasure to be here with you. Well, I guess it's the morning for you all. So wonderful to be here. I am going to talk a little bit about the Greater Houston region in general, but also as it pertains to healthcare and life sciences. Now, for those of you who are not familiar with Houston, we are it's a very large city, but we are a part of Texas, which is one of the best places for doing business. We've been voted for a number of years as the #1 business state. Part of that is certainly due to the fact that in Texas, we're not paying any state income or personal taxes to our state government. Of course, federal taxes do apply. But that has certainly led to many companies, many individuals here starting companies, but also many companies joining us here. And it's led to quite a fantastic growth over the last few years. If you're looking at the entire state of Texas, Houston, the Greater Houston region, is in the southeast corner of the state of Texas, bordering the Gulf of Mexico. The Greater Houston Partnership covers 14 counties. We are the 4th largest U.S. city, have a population of about 7.8 million individuals, and we're spread over quite a large region. Our economy, though, is close to $700 billion. When you look at the Greater Houston region, it is about 10,000 square miles. And I don't have the number in square kilometers, but it is certainly much larger than many states in the US, but also a number of countries. We stretch very much from the Gulf of Mexico, about 60, 70 miles across to the north. We oftentimes in Houston measure our distances in time to get somewhere rather than actual miles. But in general, to get from one side of the region to the other, you generally count about an hour or so driving. Now, the wonderful thing about Houston is that we get around very well by car. There is a great infrastructure in terms of highways. So Houston started down here is downtown Houston. The Texas Medical Center is just to the south of it, and I'll talk a little bit more about it. We have a loop around, that's the 610 loop. Then we have another loop when we started growing. We built a Beltway 8, and now we're building out Highway 99 to cover the entire area. Some of you may be familiar with NASA, which is relatively close to the Gulf of Mexico, Houston Spaceport, etc. But then we also have a wide variety of different regions. So of course, down here you'll have a lot of areas focused on the Gulf of Mexico, and then up here in the woodlands, it is
like the name suggests, a very wooded area, very different in character in terms of compared to other areas in Houston. Houston does have incredible global access. So we sit in the central time zone in the United States with an hour, I think it's an hour time difference to Boston, 2 hours time difference to the West Coast. In order to fly anywhere from Houston, either one of those coasts is about a 3-hour flight. Getting up to Philadelphia and other areas is about a 3-hour flight, but also getting into Middle and South America is very convenient, as well as Canada. We're connected with 2 international airports and 190 different nonstop destinations from those 2 international airports, include 37 different countries, including Japan. When you look at Houston, I think we're very different from what some people envision Texas being like. Many individuals in Houston, 27% of our population was not born in the United States, myself included. I'm originally from Germany, but I've been in Texas for well over 20 years now and feel quite comfortable here. We speak across the greater Houston region about 145 different languages with a very international workforce and have been voted the #1 city for international business for many, many years. Now, what happens with all of these, this melting pot, is that everybody brings their culture with them, brings their food with them, etc. And so you'll find wonderful places across the greater Houston region where you get to try different, where you in essence access the globe within our city through the foods that are offered, through the grocery stores, through the languages, and arts, as well as other community events that are being offered. When it comes to the connection between Japan and Houston, we do have about 400,000 Asian Americans that call Houston home. We have daily nonstop flights to Haneda and Narita International Airports. And we have a sister city with Chiba, Japan, and have had that for well over 50 years now. So it's really quite a wonderful place, very much a melting pot. And they have shown here Toyota Center as one of the sports arenas. This is our basketball arena that has been named by a Japanese company. We also just recently had Daikin sign the naming rights for our baseball stadium. So there's definitely a wonderful presence of Japanese companies across the greater Houston region as well. And you can see here a number of the larger companies that have joined us here, quite prominent community members and very much involved. Now let's switch gears and talk a little bit about the life sciences and biotechnology in the greater Houston region. I'd like to describe Houston as both a broad as well as a deep life sciences ecosystem. We do everything from cell therapies over medical devices to large pharmaceutical production and everything in between. We have a number of smaller companies, a lot of startup companies, as well as a number of large companies here. When you look at Houston, you look at the history of medical devices, especially in cardiology. Houston was one of the prominent places for innovation, whether it was the first artificial valve with Drs. DeBakey and Cooley, and that innovation still continues to today. Of course, we're also very prominent in cell and gene therapy. There is a lot of really very much precision medicine focused approaches. We have MD Anderson Cancer Center and a number of other very prominent hospitals here that are providing care to a global population and are requiring really the technologies and the ability to treat very diverse individuals with some of the most severe diseases. I already mentioned that we have a very healthy base of companies across the region. And when you look at this slide here, you'll see names that are very much familiar to many of you, probably Eli Lilly, Lonza,
Abbott and others. But then you also see companies that are homegrown that have started in Houston. For example, Procerion as well as CTMC. CTMC being very much a company focused on cell and gene therapy. It is the cell therapy manufacturing center. And what they do is they work very closely in collaboration with MD Anderson, as well as innovators and startup companies that have innovation that needs to go through clinical trials, specifically in the oncology area. And so they work very closely together to get these innovations into the clinic, first in human trials and into the marketplace. And we also have companies that are in the diagnostic space, like Castle Biosciences, as well as, and then on the medtech side, Millar. Both of these companies are Houston-grown companies, have been here for several decades, and are doing quite a wonderful job really supplying their innovation to the world and making a difference in healthcare and life sciences. So quite a diverse set of companies in the greater Houston region. I previously also touched on the Texas Medical Center. It is the world's largest medical center. If you walk through down the streets of the Texas Medical Center, you will have Houston Methodist next to MD Anderson, next to St. Luke's Heart Institute, Texas Children's, Baylor College of Medicine, right across the street from Rice University. So some of the major brands, names that everyone who works in healthcare and life sciences is probably familiar with. The Texas Medical Center is 60 plus member institutions that are all nonprofit healthcare, research, and life sciences. They see about over 10 million patients on an annual basis, just within this relatively small district compared to the overall size of Houston. They also have an innovation factory. That is, well, it actually used to be an old cookie factory that they have revamped to house accelerators as well as laboratory spaces for life sciences startups. The organization that this piece of the Texas Medical Center has only been around for 10 years, and they have already helped 350 to 400 different companies that have gone through their accelerator program. They now have the TMC Venture Fund, and I believe it's actually up to $75 million. That is it's an evergreen fund. So unlike normal venture capital funds that invest and then after 10 years they want to have all of their returns, the TMC Venture Fund reinvests the proceeds that they have gotten out of their investments. TMC Helix Park sits just to the south of the Texas Medical Center, and it's really kind of its collaborative heart. It just recently opened about 3 years ago, 2.5 years ago, and it offers the opportunity for collisions. When you're sitting in your organization within your research, well, the collaboration is so crucial to a lot of the work that you're doing. And so at Helix Park, there is that opportunity to not just meet your fellow researchers, which of course you can walk across the road in the Texas Medical Center and meet them there. But here in the TMC Helix Park, you have access to core facilities that can help you get your innovation a little bit further. You have access to venture capitalists that are interested in investing and finding those great opportunities for additional investment. And you have access to some of the brightest minds, as well as co-working space. So places for you to have a shared workspace with the wet lab space, with all the ingredients that you would need, all the access to all the equipment that you would need in order to drive your innovation forward. The Texas Medical Center uniquely also has biobridges with international innovators. So they partner with organizations, with states across the globe to allow startups from across the globe that are ready to explore the U.S. market for their innovation, bring them in through accelerator programs, and help them integrate into the Houston innovation fabric
find key opinion leaders, really understand what it takes to go to market in the United States, surround them with that expertise. And so I think we'll be talking a little bit more about that in the Q&A later on. I already mentioned some of the educational institutions and programs. Across the greater Houston region alone, we have 6 medical schools, in addition to a number of PhD programs, undergraduate programs, et cetera, et cetera. So it is quite a wonderful environment for intellectual exchanges and just the conversation to drive innovation forward. In these institutions, we have been able to secure over $900 million from the National Institutes of Health. That is our federal grant agency. In 2024, we have an additional program just in the state of Texas called CPRIT, the Cancer Prevention and Research Institute, that also provides grants to companies working specifically in the oncology area. And then, of course, because of our large clinical institutions, we have a large number of clinical trials that are happening here within the greater Houston region. And speaking of the Cancer Prevention and Research Institute, it is a $6 billion 20-year state funding initiative to support projects as well as prevention and research into oncology treatments that are really helping to make an impact in cancer and how we treat cancers. They have invested very heavily in projects within companies, and interestingly enough, these funds are also available to companies that have joined us from abroad. So even if you are a Japanese company, but you want to run a clinical trial in oncology within the state of Texas, there is opportunity for you to apply for this particular grant. Of course, funds have to be spent to a large degree here in the greater Houston, in Texas. But these funds are available. And then, of course, you get immersed into this very rich environment to drive oncology innovation forward. On top of that, if you're not in the oncology space, the voters of Texas just passed in the past November, approved the Dementia Prevention and Research Institute of Texas, DPRIT. So that was voted into existence less than 6 months ago. They are currently building the structure of it, but it will act very similarly to CPRIT, where it provides funds support for projects in dementia prevention research as well as commercialization. So that's something to keep in mind as well. In addition to the Texas Medical Center, we have a number of community resources, innovators and entrepreneurial support across our region, really serving various different stages. I would want to call out Bio Houston, which is very much focused on companies that are, maybe beyond the accelerator space, but really still need support from a lot of the resources in terms of navigating how do we make sure that we are the most effective and most successful company. But then also Nucleate, for example, that works very much on the early stage with students who are interested in launching their own startup, becoming entrepreneurs. So a variety of different resources that are available, spaces, wet lab spaces for a variety of different companies, whether that is individuals, companies looking for very shared environments with access to shared equipment, or companies who are looking for a small laboratory on their own. And at the Greater Houston Partnership, we can certainly help you with that. There's a number of real estate developments. So Alexandria, ARE, is very prominent across the United States when it comes to biotechnology. They have the Alexandria Center for Advanced Technologies here in the Greater Houston region as well. Maybe something for a little bit larger players in the market or companies that are about middle size. And then we have Generation Park. That is where Eli Lilly will be building their large manufacturing plant.
So we really have the opportunity for our companies of all sizes to find space within the greater Houston region to really integrate within our ecosystem. So to summarize, there have been about $2 billion of life sciences research if you take in grants plus companies that have invested in research in life sciences. The Texas Medical Center, we are home to the world's largest medical center, as well as a large number of companies. We've had quite a bit of state funding for oncology and a lot of life sciences space as well. And I would be amiss not to mention that at the Greater Houston Partnership, we're always happy to help. If you're interested in finding out more about the Greater Houston region and you're specifically interested in what pertains to your particular organization, more than happy to meet. We have an international team that can help you better understand the Greater Houston region if you're interested in expanding your company into the United States. And you're looking for a larger site, we can help with that. If you're looking for a smaller space, introductions to some of the incubators, et cetera, we're more than happy to engage there as well. With that, I'm going to close my presentation. My contact information is here. Please feel free to reach out, and I certainly look forward to engaging with you during the Q&A session. Thank you very much. Okay, thank you, Verena-san, for a great presentation. So as a final session, we'd like to move on to the panel discussion. So with the speakers. So Tomo-san from JETRO and Soyama-san, please on your microphone and camera. And from now, we'd like to also welcome Soyama-san, Mrs. Soyama from LinkJ, also a general ambassador of MEDISO as a moderator of this panel discussion. So Soyama-san, to kick off with the panel discussion, could you share your impression or thoughts about the two presenters, the presentations? Yeah, thank you very much. Yeah, I really very impressed with both presentation. At first, the JETRO, I didn't know that much, but JETRO is providing a very various kind of support to startups, and especially from life science area, you have JETRO have a very good relationship with Houston TMC, of course, and Mayo and so on. That would be very great. And you are not only providing, how do I say, training, 1-2 weeks training overseas, but also you are providing support to matching services based on the needs from startups as well as for example, US venture capital and big corporation. That is great. So I thought there are many possibilities to collaborate with between the collaboration between JETRO and MEDISO. Yeah, and also Verena-san's presentation was great. So the ecosystem, Houston ecosystem is so great and very open to outside companies from outside US and so on. And as well, I think there are many collaboration opportunity between Houston ecosystem and also the MEDISO Japanese players and so on. So first, I'd like to discuss that kind of collaboration opportunity. But before that, I'd like to ask Verena-san that Houston ecosystem's uniqueness or strengths comparing to other ecosystems. Or actually, many of the audiences, and including myself, know that Boston, Bay Area, and San Diego is a very great ecosystem areas in life science. But we don't know that much about the Houston area. So would you please provide us the uniqueness and the strengths as an ecosystem in life science in Houston, please? Sure.
Sure. Thank you so much. I'll be happy. I'll be happy to speak a little bit to it. Now, for full disclosure, I have never lived and been involved in the Boston or San Diego ecosystems. But here's some of the things that I hear from our innovators and from companies that I hear in Houston. On the one hand, in Texas, we have a tendency to be very welcoming and open. And if individuals ask us for specific, let's say you're bringing your company over here and you need connections to individuals that can help you with setting up your company or that can answer specific questions. Folks in the greater Houston region are generally very open to make introductions for you, very welcoming you into the Houston ecosystem, directing you to the right person, or if they don't know, to the next person who can find you the right person. So in general, folks are very invested in helping each other succeed here in the greater Houston region. Now, if you are a company that is maybe middle stage or larger and you're looking for space, well, at that point, things like cost of living with a high quality of living become very important, right? Prices in the greater Houston region for setting up your company and finding a location are generally much, much lower than when compared to San Diego and Boston. In addition to that, permitting is a lot easier. So in order to run your company, you need specific permits in order to do specific things within your building, right? And well, in the greater Houston region, in Texas in general, we are just it's just much easier to get these permits. I've heard some horror stories of companies trying to build facilities in California in particular, and just it being very difficult to get all the permits. Here in Houston, yes, there will be difficulty, but you reach out, you have a conversation, and folks are willing to help you succeed, right? All of that to say that at the same time, you're in an ecosystem where you can be successful on the business side, but you can also live very comfortably, right? Yes, Houston's a big metropolitan area, and I didn't go into this during my presentation, but we have the arts, we have the museums, we have the shows, but we also have the green spaces, right? With the large parks where you can go, as well as places for major league teams to play sports, right? So we have all of that. And yet, by and large, our cost of living is about 20% below the average for great cities within the United States. And actually, when you compare it to some of the places that you mentioned, Boston, San Diego, maybe San Francisco, we're drastically lower in the cost of living. When I was a graduate student at Baylor College of Medicine, that is what brought me to Houston. I owned a condo within walking distance to the Texas Medical Center on a graduate student salary, right? So, and I've been living in single family homes ever since then, right? So, because it's a setting that I like. If you like living in a high rise, we have that as well. So it's really a very comfortable place to live, but also a place where your business can be successful. But frankly, in many respects, it all depends on, does the ecosystem have the resources that you need, that you feel welcome in? And I certainly think in Texas, in Houston, you have the opportunity to find that. Okay, thank you very much. I understand that the quality of living is great and the cost is very low, and people and companies are very open to everybody, and that's a great point. So, and I'd like to ask additional question. So, from business point of view, especially for startups, the relationship with venture capitals, especially the major U.S. venture capital, is quite important. So, please let us know the relationship. For example, with those venture capitals. For example, do they have any branch office in Houston or not, or that kind of thing? Yeah. So many of the major venture capital firms, some of them certainly have individuals that are in the greater Houston region, or at least engage with some of the major accelerator company organizations
on to scout for deals, right? So the Texas Medical Center co-invests with a large number. So the TMC Venture Fund co-invests with a large number of investors from across the U.S. as well as the globe, and so that access to capital is certainly there. Now, I would say that biotech has been a little bit challenging over the last couple of years in general, and this is not specific to Houston. The access to venture capital is certainly here. In addition to that, of course, in Texas in particular, you have access to funds from CPRIT that you don't have access to if you set up your company outside of Texas, right? Or if you operate outside of Texas. So raising venture capital is never easy, but we certainly have that connectivity. Wow. Okay. Thank you very much. Yeah. で、西澤さん、トモさん、you have a close relationship with the Houston ecosystem, and also I heard that quite recently you sent some delegation or startups to get those services support at Houston. Please provide tell us the comments or the overview of that kind of thing. Yeah. Thank you, Soyama-san. I myself was in Houston almost 2 weeks ago to organize TMC, the acceleration program with TMC, and biotech focused, not actually medtech, the biotech focused, and just 5 companies, 5 Japanese startups were together with me. And they are kind of later stage. The startup itself is a smaller companies, but in terms of a clinical trial, it's a kind of later stage, and they are going to maybe almost entry the market. And most of the companies are focusing on the cancer treatment, which is a kind of strongest sector area for maybe TMC. There are several the oncology focused hospitals within TMC. So that's the reason why many of them are focused on the cancer treatment. And the TMC acceleration program and their team, the TMC team was amazing. They are so supportive, and they are having a forward-looking overview, forward-looking site on Japanese startup, which is very supportive and very proactive. And so we kind of opened our eyes. Oh, this is TMC, and the TMC, as Verena-san mentioned, is having a very unique ecosystem. 400 acres, which is in a Japanese way, almost 100 Tokyo domes in the TMC. Wow. It's a kind of Japanese way of measurement. Verena-san, sorry, I just searched almost 5 Tokyo Disneyland and Sea. The 5 of them will be in the TMC. That's so big. But Verena-san said it's very small, but which is big. And it's in my life, I have never seen such ecosystem. Within that land, there are many kinds of hospitals, many brands, and healthy competition happened within TMC. So innovation was, of course, generated from TMC, but on the other side, TMC needs the innovation. So there is the opportunity for Japanese startup to showcase their technology to the TMC located many hospitals. And one of the key sector is oncology, but maybe we will continue to do something with TMC in this year too. So if some of the participants today are interested in the TMC program, and also
Soyama-san said, we are doing the multiple biotech, health tech related program, like Mayo or in Boston or in New York and even in UK. We may do something related to biotech or health tech. And maybe the startup stage will be can be different, but yeah, we will do something. So please do contact us. Yeah. Sorry, I spoke a lot. So please. Thank you very much. So, Yamaguchi-san, do you have any comments? I think there are some questions from the audience. Yes, thank you very much, Soyama-san. So, my thoughts after listening to everyone's sharing about Houston ecosystem and the JITRO program. So I understand that Texas, Houston is quite interesting, quite interesting ecosystem, but still it's a very, how can I say, too huge for one startup to understand everything by themselves. So that's why I think it is very important for the startup to that there is some kind of people or organization who connect the startup to the right person in a very big Houston ecosystem. And then I think MEDISO and also the JITRO-san can play a role as a good supporter or the connector for the startup to the Houston ecosystem. So there we received some comments, the questions from the audience. So the one question from the audience is that he or she said, I understand the Houston region provides strong support for the cancer therapeutic development for a biotech startup. But how about the other disease area, for example, like a pediatric and the other rare diseases or other than cancer? That's one question. And also the other question, maybe to the Tomo-san, that you mentioned that the Japanese startup who participate in those kind of program is lacking key, how can I say, growth mindset kind of things. So what kind of a criteria or the item you asked for the startup before joining the JETRO acceleration program? So yeah, that's the two things I catch from the comment box. So maybe how about the area of the cancer, Irina-san? Do you have a uniqueness in the Houston area? Yeah, so oncology is certainly big, but other areas are also being pursued, and the accelerator programs are available for that as well. I believe TMC runs when they look at startup companies from across the globe. It is not just specific to oncology. Cardiology is also really big in Houston. We have the pediatric hospital. The Texas Children's Hospital is one of the best children's hospitals in the United States. I don't know whether this rings familiar to individuals within Japan, but is the bubble boy a term that you guys are familiar with? These were children that were born without a working immune system. There was a movie made about this child that lived for many years in a bubble. This actually happened in Texas Children's Hospital in Houston. This was an individual that lived close to NASA, I believe, and so pediatric care is definitely very well done in the Greater Houston region, and also supported by the Texas Medical Center. Although I would say that when it comes to pediatric innovation, if your startup is in that area, there are a number of specific considerations when it comes to reimbursement and structuring your startup in a way that makes sense to enter the market, get the permits, get all the FDA
approvals, etc. But that's a much more in-depth conversation. But certainly, all areas of innovation in life sciences and healthcare are supported here. One question. So, medical devices also, you are covering medical device area, like modality-based drug discovery, regenerative medicine, as well as a medical device. Am I right? That's correct. We actually have the Center for Device Innovation, which is a large space within TMC Innovation Factory that has all the things that you could possibly need to put together the coolest prototype for a medical device. So yes, very strong in that as well. Okay, thank you very much. Sorry, Yamaguchi-san. Yeah, thank you very much. So maybe the second question is Tomo-san. So the audience is asking like what kind of criteria or what kind of achievement through the joining the JETRO program they can achieve. So can you share a bit more about the cohorts that just finished the Houston program? Yeah, and what kind of feedback or what kind of comments did you get from the participant startup? Can you share about that a bit? Oh, yeah. Thank you very much. So it's a good question, but kind of difficult to answer within 1 minute. But depending on the program, the goal, the kind of goal or kind of achievement actually is different. So for the TMC program, the achievement, the goal is to continue to stay at the TMC and do some clinical trial or do some to get the data from the TMC. So one company actually decided to stay at the TMC lab for 6 months. It's actually for free because we made a contract with the TMC to make the lab usage for free for 6 months. So that's a reason why they could stay for free. But the criteria, again, it's a kind of difficult with one word, but we will measure how serious the startup thinks about global expansion, or what type of team members are structured within the startup, or if it is not structured with a good team member, we have a program for team formation. So we are trying to introduce the good person to be the candidate of the C-level or engineer or marketer. We have that type of program too. So and then the goal will be the team formation. So depending on the program, the goal will be different, but yeah. So it's my brief answer. So yeah, thank you very much, Tomo-san. So like maybe of course like it depends on the startup, but I before this panel discussion we discussed a bit about your program, and then you said like those who joined the program, some had like achieved a great got a great achievement, and then they decided to like stay at the Houston for additional 6 months to do the prepare for the clinical trial or do the some additional activity in Houston. That is like I think is very, very great and wonderful. And from the MEDISO point of view, maybe because MEDISO provides the acceleration program as well as the general consultation services. So the startup, the message from MEDISO to startups is please come to MEDISO and then also join the acceleration program, not only the MEDISO program, but JETRO program. And then and after that, if you come up with additional issues or topic that you'd like to discuss with the MEDISO supporter or JETRO supporters, please come back to MEDISO and JETRO again, and then continue that cycle, and then which makes the how can I say the growth of the startups like a faster. And then also at the end, I would like to
expect from the startups is to, let's say, have their office in Houston and get more close connection with the KOLs in Texas Medical Center or Houston ecosystem and achieve the let's say the FDA approval of their product, and then support, like provide a support to the actual patients suffering from the, let's say, rare diseases or the cancers or other diseases. That's that line from the panel discussion. Yeah. Thank you very much. So I think we're running out of time. So Soyama-san, can you wrap up the session and give us final comment? You know what? I feel very strongly that a great opportunity for collaboration among us. I mean, Greater Houston Partnership as a representative of Houston ecosystem, JETRO and MEDISO, and we would like to support the Japanese startups to become successful in US. This is my wrap-up comment, and maybe if time allows, I would like to ask Verena-san and Tomo-san just a quick message to the participants today. Then Verena-san, please. Yeah. Certainly. Well, it has been a pleasure to speak with you. If you are interested in learning more about Houston, please engage. Please reach out, and always, as you're building your startup, you are doing this to help people be healthier. So don't ever forget why you're doing this, and make sure that you carry that message forward, but also talk to people and let us know what help it is that you need. What resources do you need? The best way to get the help is to ask for it, and would certainly love to connect with many of you. Don't hesitate to reach out. Oh, thank you very much. Definitely, I do so. Okay, Tomo-san, please. Yeah, my message is kind of simple. Please don't hesitate to try the overseas market. Please don't hesitate. So your technology or your product may be more fit in overseas. So please don't wait until you explore the Japanese market. Yeah, even before exploring the Japanese market, your possibility can be more in overseas. So please reach out to us. Thank you. That's great. Okay, then Yamaguchi-san, please. Yeah. Okay, so thank you very much. So let's finish the panel discussion here, and let me switch to Japanese to close this webinar. Very much. So the panelists, please turn off your camera and the microphone. Thank you very much. はい、ありがとうございます。はい。それではですね、以上で、こちらですね、本日のすべてのセッションを終了させていただければと思っております。最後に一つだけですね、今後のイベントに関するご案内でございます。ですね、3月25日か26日の午後にですね、ジャパンバイオテク小計算シンポジウム2026と題しまして、シンポジウムを開催いたします。で、こちら、オンラインで配信をさせていただく予定でございますが、視聴登録をいただけましたら、どなたでも、無料でご視聴いただけます。基調講演といたしましては、先日、昨年ですね、ノーベル生理学医学賞を受賞されました坂口志門先生にですね、ご登壇をいただく予定でございますし、それからプログラムといたしました、今日のテーマでありましたような、海外のバイオテック系の VC の方、あるいは製薬企業の方がご登壇いただくようなですね、パネルディスカッションなども実施をしていきたいと思っておりまして、この日本のですね、創薬系スタートアップエコシステムの現在地と、それから今後の展望、課題に対する対応について皆様と考えていく、そういったシンポジウムを開催したいというふうに考えております。左の QR コード、あるいは、今ですね、チャットの方にですね、関連する URL を貼っておりますので、ぜひ一度チェックをいただいてですね、ご都合をつく方、ぜひともご視聴、ご参加いただければと思っておりますので、よろしくお願いいたします。それでは、あとですね、本日のですね、
こちら大丈夫かな。はい。ではですね、以上をもちまして、本日のセミナー、ウェビナーを終了させていただければと思っております。どうも皆様ご参加ありがとうございました。